follow the leader. Ikamatha video iyi mukhala mutadziwa top 30 ya oyimba amene amasatiridwa bwino kwambiri pa YouTube, amene amasatiridwa ndi anthu ochuluka pa YouTube koma oyimba ake aku Malawi. Video iyi amene akuichita sponsor ndi Foster Tonics, oyimba wakulilongwe amene ndi upcoming koma ndikusimikizireni luso lilimo zayo ndikuzani kusogoloko. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Oyimba pa YouTube amayika nyimbo zimene amafuna kuti tikaonere, amatipasa malinki munjira zosiyanasiyana, amathandizirana ndithu kutipasa malinki malo ena lonse mapeji amene tikhonza kuyenda ndi cholinga chakuti nyimbo zawo zionedwe kwambiri pa YouTube. Zilibe ntchito kuti nyimbo unayionerapo kale koma amapemphabe kuti mukaonere pa YouTube. Muzayese ino muzampemphe oyimba nyimbo azakupasani link ya video yake pa YouTube. Koma ngakhale kuti zili choncho, anthuwa amasatiridwa ndi manambala osiyana-siyana chifukwa pa namba 30 pali Temwa. Anthu amene amamusatira pa YouTube ndi 19.6 thousand, like 19,600 followers. Ndipo pa namba 29 pali Skefa Chimoto amene akusatiridwa ndi anthu okwana 19,900. Pa namba 28 pali Chizmo Njuchi amene akusatiridwa ndi anthu okwana 20,200 subscribers. Ndipo anthu amene anachita subscribe ku channel cha Senji ndi anthu okwana 20,700. Anthu amene anachita subscribe ku channel cha Zonke 2 Fresh alipo okwana 25,000. Ndipo Henry Caesar aliso ndi anthu okwana 25,500. Waxekei ali ndi omusatira okwana 27,300. Ndipo pa namba 23 pali Sean Morgan, mfana wa Tufa ameneyi pa YouTube ali ndi subscribers okwana 27,600. Maselba ali ndi omusatira okwana 29,400. Ndipo pa namba 20 pali Miracle Chinga ndi omusatira okwana 29,900. Pa namba 19 pali m'bale wake Steve Special ali ndi 31,200. ndipo Dan Lufani ali ndi omusatira pa YouTube okwana 32,300. Anthu ambiri akhala kundifunsa funso, Samu, phindu la subscribers ndi chani? Timapindula chani ife amene tachita subscribe nanga amene tawachita subscribe yo ma channel awo amapindula chani? Well, tende yankhule kuti ndi win-win game, chifukwa chakuti inuyo mukachita subscribe zakuthandizirani kuti oyimba uja kapena YouTube uja akazaponya video yake inuyo muzaone nawo koyambirira, muzalandira notification. Ndipo kwa YouTube ayo zimamuthandiza kuti ma videos ake azionedwa ndi anthu ochuluka. Praise Omali, uja amene anali membala wakale wa Zato Band ali ndi 32,800. ndipo Black Nina the Cry Baby, supporter wa Maite Mukulu Wanderers ali ndi 33,700. ndipo Emi Dibo ali ndi 38,700. Pang'ono chabe mwamba mwake muli Hyuko amene ali ndi 40,800. ndipo kusiyana ndi anthu pafupifupi okwana 6,000 mwamba mwake muli Wikise Habusa amene ali ndi 46,300. Pa namba 12 pali Landlord Gwamba amene ali ndi 47,700. ndipo Cholapisa Gamba Physics ali ndi 53,200. Nyamata wakuphalombe Gibo Pearson ali ndi 53,700 subscribers. Pa namba 9 pali JJC ndi 55,500.
Koma kodi mukudziwa kuti pali ma upcoming ambiri amene alinso ndi ma YouTube channel amene sitinaweke pa ndandanda chifukwa kuti ndandanda tangotenga oyimba okwana 30 amene ali ndi ma subscribers amene ndi ochulukirapo, like tatenga top 30. Koma palinso upcoming artist wina amene zina lake ndi Foster Tonix. Iyeyo ndi oyimba amene zoyimba zindithu anaziyamba ali wachichepere kwawo kumudzi kunchinji kwa Nsitiza uko kumene ankayimba ndithu nyimbo zake, koma that time sankajambula ayi kufikira mu nthawi ina imene anapita ku Lilongwe kuti akachite expose luso lake, ndipo kumeneko zinthu zinamuthekera. Anayimba nyimbo iyi ndi Nepman, anayimbapo nyimbo imene ikumveka pasipasi ndi Maselba, komabe tangoimverani kwa 5 seconds. Koma osadandaula lidzamawa vula ingakwe bwanji kudzawala dzuwa ungasauke bwanji udzapata shuwa tango pangabe tango yesabe osafoka tango kankabe sana kulenge kuti udzidzangokanda kapena kuti mwina udzidzangopempha lidzafika tsiku wosankakuseka adzakukakamira ndesadzakuleka sadzakuseka lero zikavuta mawati esenso mawa zikavuta. Tiyeni tiyankhule chilungamo kuti luso mwa munthuyo lilimo ndipo tikuyenekana kuvomereza. Ngati ndinu upcoming ndikhulupirira kuti mukhonza kuvomereza kuti upcoming artist kukafika pa level iyi, kukayimba limodzi ndi Maselba kuyika verse iyi, kukayimba limodzi ndi Nepman kuyika verse iyi mwakhomfi. Ndapeza ntiti yanga naonse wandiwe dona yanga kukongola kuzabwa semana wanga ndiwezanga komasoma yanga. Alibe china chilichonse chimene tikhonza kususapo kuti munthu uyu luso ndiye lilimo. Tiye ndipitirize video yathu. JJC monga tanena kale ali pa 55,500 ndipo mwamba muli nzake uja wapamtima Senti amene ali ndi 58,300. Kukubwera chimfana choziwika ndi Bauma pa 75,000 subscribers, ndipo mamuna wake wa Dorothy ali ndi 77,200. Pa number 5 pali Eli Njuchi ndi 105,000 subscribers. Nyimbo imene mukumvera pasipasiyo amene anayimba ndi amene akutichita sponsor mu video ya lero, Foster Tonix. Tachosapo nyimbo iliyonse imene mukuidziwa yakalekaleja tayikapo nyimbo yake pasipansi ndi cholinga chakuti video yathu ipitirire kukhala yapamwamba, video yathu tiziyifira tentimalize motere. Pa number 4 pali African Butter Onesimus ndi 124,000 subscribers, ndipo pali chigapo chachikulu chifukwa Driemo ali ndi 129,000 subscribers. KK ali ndi 149,000 subscribers. Koma monga mwa nthawi zonse mukhonza kuchita guess amene ali pa number 1 pali ndani. Tiye ndichite masamu. Tachita ndiphoze video iyi ndipo mulembe mu comments amene mukuganizira kuti akhonza kukhala pa number 1. Muli ndi 3 seconds. 3 2 1. Okay, ngati mwalemba zina lililonse kupatula la Patience na Madingo nde mwalephera chifukwa pa number 1 pali none other than the dog. Ine imapembera chauta amabetera ndipo samalepera chauta mumapembero no. Patience na Madingo amene ali ndi 268,000 subscribers, almost kuwathawa anthu onse pafupifupi ndi 120,000 subscribers. That means kuti anthu akuyenereka ndithu kuyenda mwamphamvu. List ngati izabweranso mwezi wa June, koma tiyankhule chilungamo. Ngati mwayikonda video iyi chitani subscribe, ndipo ngati mufuna kukaonera nyimbo zonse za Foster Tonix ndika link mu description ndi cholinga chokuti mukazipeze nyimbo za Foster Tonix. Zina langa ndine Sam Mavita, kufikira siku linalonse imene ndizabwere ndi video yangati yomweyi. Tikaonaniso mu video amene ali pa screen. Thanks.
naonse wandiwe dona yanga kukongola kuzakwa semana wanga.